Hi guys, ito po ang naganap na fluvial position dito sa barangay Dapdap dito sa Bulusan. At happy fiesta po sa lahat ng mga taga barangay Dapdap at sa mga taga San Jose Lower na magpipiesta rin sa ngayong 26. At sana po ipagpatuloy po ninyo ang panonood upang mapanood nyo po ang kabuuhan ng mga naganap dito sa fiesta ng Our Lady of Peña Francia ng barangay Dapdap. Guys, ako ay papunta po dito sa barangay, chapel ng barangay Dapdap upang umattend ng banal na misa para sa kapistahan ng Nuestra Senora de Peña Francia na gaganapin, at ang magmimisa ay ang ating mahal na bishop dito sa diocese ng Sosro. Makarino kasi makarawid sa pag-uwan kay banal na misa na Panginoonan kasatuyang namuhutan na obispo Most Reverend Jose Alan B. de Yargo kasi ng kaibahan niyang pali. Asin kang Espiritu Santo, Amen. Ang katulinungan, Bapa sa Indo, at sa iyong Espiritu.
Ngunyan magpasalamat kita sa mahal na Diyos na tinawag kita di marahin na panahon, tanganin makapag-celebra, kan kapiestahan, kan satuyang namumutan na patrona, Nuestra Señora de Peñafrancia. Bilang paghahanda sa satuyang pag-celebra, girondontahan sa tuyang mga kasalan, Sayon ng Viva la Virgen de Peñafrancia. Viva! Viva la Virgen de Peñafrancia. Viva! Naglaog si Simeon sa templo. Kanaan mong boy na si Jesus daon duman kan sa iyang mga magurang sa pagkutob kaninahagat kan kagulangan. Kinuha siya ni Simeon asin tinaas. Dama nagpasalamat sa Diyos na ang sabi. Kagulangan, tubutin ang magadan sa katulinuman ang sa imong surguon. Susog sa imong panugang. Ulita na ilingkuna ang sa imong kaligtasan. Nainanda mo para sa gabos na tao. Sa runggitaw na magliliwat, mga tugang ang marahay na bareta nin sa toong kagulanan. Pagkumas sa imo, Kristo. Maray na aga sa satuyang kabos, mga tuga. Happy Fiesta po sa inyo. Pero wag ko pa happy. Bago ang misa, pikapot ko po si kagawad kung pirang taon na ining devotion nito sa Peñafrancia. Pirang taon na bayain mga kurang iti. Wala, pirang taon na tabi ang devotion. Ang devotion po kan Peñafrancia, binatugan iyan kan sarong seminarista. Yan, seminarista. Okay, seminarista. Na nagnangaran Miguel de Covarrubias. Sarong Espanyol
na seminarista hali sa Espanya. Igual na siyang devotion sa Peña Francia. Kaya kansya ang pamilya nagbalyo iti sa Pilipinas. Sa iyang wallet, ay gano po kayo mga wallet, you know, munyan i-wallet na leather. Igual na rin istampita kan Peña Francia. Kaya yan, hali niyan dumad sa Cáceres, Spain. Cáceres, Spain. So, hindi seminarista ng ini, nag-adal sa UST Seminary. Iguala siyang devotion sa Peña Francia. Kaya ang wallet niya igualing istampita ni Peña Francia. Naging palit ini si Miguel de Covarrubias. Kaya inabot siyang Fray Miguel de Covarrubias. Unyan, nagpuon ang devotion sa Peña Francia sa Manila. Sa Manila, kuta na, patuloy sa Bicol, sa Manila, duman sa pagdaan, sa rong higwa dyan din, kanya naging pari siya, na-assign siya duman sa rong barangay garo, o mapaman, wala pa man barangay kayo ito, no? Kagawa. Sa rong lugar dyan sa may pagdaan, nagpuon siya ng devotion kan Peña Francia. Noon yan, iyan, lugar na iyan, may simbahan na, ang patrona, Our Lady of Peña Francia, o Nuestra Señora de Peña Francia de Manila. Igual, kaya igual ng Nuestra Señora de Peña Francia de Manila. Nainod pa iyan sa Naga. Nainod pa iyan sa Naga. Kung maluman, anyahon duman, bakong imahe na araw kayan, bakong imahin na arog sa Naga, ang yaon duman ang itsura si Nuestra Señora de Peña Francia na katukaw. May karga siyang batid, may kapot na rosaryo. Garo, Our Lady of the Most Holy Rosary. Iwas ang kapot na rosaryo. Ito, ito sa picture kan sa estampita na yaon sa bulsa ni Fray Miguel de Covarrubias. So, nagpuno na naman ang devotion na promote na ni Fray Miguel. Kaya, igual na ni kuya naman yung picture kan Peña Francia de Manila. Ngunyan, si Fray Miguel de Covarrubias, bigisto nga ako in isang dota, ang patron nito, kuya, na yung araw nito, paano nangyari yan, kuya, no? Maabot na henerasyon, may istorya nito. Si Fray Miguel de Covarrubias, biglang pig-assign sa Naga. Taang Naga, naging diocese na. Halin sa Manila. So, pig-assign siya sa Naga, ginibo siyang chancellor kan obispo kan Naga. Secretary kan diocese. Ngunyan, kan na-assign na siya sa Naga, pigpunan niya naman ang devotion kan Peña Francia. Dumana sa shrine mo niya, Peña Francia shrine. Sa may salog kan Bicol River, no? Pagpuon niya kan sa iyang devotion duman sa Peña Francia, nag-ibusan na siya ni chapel na made of lipa. Diyan sila nagpuon, nagpato. Ngunyan, dahil pa man ganong mga picture-picture, no? Dahil pa nagkuha siya ng mga local, mga natives, ng Naga.
sa tatauman ukit tatauman ukit ning kahoy pipaarong niya itong istampita pipaarong niya ini sa kuya sa naman na theory kung tanong na araw na kaya may patos siguro nag-evolve ang imahe ni Peña Francia na dahil na nahiling na nakatukaw ano dahil ng tukawan dahil ng ikulan ang nakaluwas sa sanaso baby Jesus sa laulun sa kasulalaulun sa ito ang original ng ito ang kuya so ang theory ko po siguro dahil ang mga native na taga-ukit bakuman mga maray mag-ukit dahil garo na araw so lawas pigpatos na sana o siguro kung anong pigpatos mo niya naging metal na naging silver na ang pinaluwas na sana sulalaw po ni ina sa aswaki. Kaitong panahon, dahil maling pintura. Ang ginibo sa mga native nagbunok sila ni ayam. Sa dugo ka ito, iyan ang pintura naman sa pigukit ng ahoy. Kaya ang original na imahe ng Peña Francia, black. Itong tanting pintura kayan dugo kan ayam. Ang primerong milagro na nangyari kay ito. Pagkatapos na mapinturahan ang imahen ni ina na pipukit sa kahoy, pick upon duman sa Bicol River katain sa nakaitong kapilya na pintipo ni Fray Miguel Rico Barullas. Mahiging nila po ang Francia, no? Nakaisip na kaluman na sa Peña Francia line. Diba? Diba na kaluman? O, iriba ako kung mga tiyan. Yaman sila sa may sano. Ay, pingapon, sugadan na ayam. Pagkatapos na hiling, nagdalamoy na paulit duman sa panyo. Iyan ang first miracle kan Peña Francia. Kaya, igwa ng fluvial procession. Oh, naiintindihan na lang. Kung tano ta igwa ng fluvial procession ang Peña Francia, ta ang primerong milagro ni ina duman sa salong nangyari. So, ayaw na binano yung pintura sa image ng buhay. Punta ito, kadakol lang ng yan. Ito mga panahon sa mga native kang naga, yung naralas ng alasita. Uy, ay, may kwenini, may power. So, may supernatural power. So, nag-arang nasinda naman sa imahe na ito hanggang kadakol ng narahay na bubulong. Kaya nagparadakol ang iyoto niya. Diyan po lang poon ang devotion. O yan, alam na ito na, no? Kaya, igwanin fluvial procession. Tigaan ito man sa Bicol River. Okay. O yan, ang mga Taganaga namuot na naman sa imahin na ito. As in, nag-arang na. 312 years na po ang devotion sa Peña Francia. 312 na. So, kita iting si Quintana. Maabot mong kita 312. Dita pong royal ang pakita. Pero lang para nagkula na ang pagkakot ina. Tinulita, kadakon ng mga milagro, kadakon ng nagkararahay, so mga helang na malala, nararahay, no? Kadakon na nangyari, naipahiling na matean kan mga devotos
ang pagkamuon kang mahal na ina. Kaya siguro inapod ni ina tanamate ang pagkamuon kang ina. Ina ni Jesus, ina manyato the host. Nagparanakol ang mga niboto naglako sa Bicol region kada Pinapransya kada ako na nagdalawahan bako sa nang sa Bicol region sa Amerika sa iba-ibang lugar sa mundo igwana na yung dibusyon kina nakabisa na ako sa Jersey, New Jersey sa Amerika sa mga Pilipino, mga Pikula naman, ay mga Amerikano na na nag-iiribanan sa Pinapransya. Iguang lang sila ding kanyang sa Kylie, pero speedboat, bakong pakula, speedboat, maritime procession. So, nakaduman ako sa California, nag-iisang ako, iguang naman ding mga dibusyon. Sa Chicago, iguang naman ding dibusyon. Sa Roma, iguang na ding dibusyon. Sa Roma, naglakot ng marami. Tribunita, ang pagkamuot din na namatean ang katako ni Napalo. Kaya, namuntan naman si Ina. Punpakang aki pa ako, napitiran ko na si Ina. Taan harumi, yaman sa nasa may atubangan kan kuya, kan katipan. So, nagdakula ako kina. Sa buhay ko, day man ako naka-experience ni miracle, na extraordinary miracle. O nabulong ako, o kahila ako, tapos narahaya ko, day man. O kaya nagtama ako sa loto, day man ako experience. Pero minsan, nasuluso sa mga karong duman sa naga dahil natala kundi susulot ko yun sa natala sugabos na winalat sa kuya ay sa kuya nanay ninala kong karong na naging ako pagkatapos ng pangyayari ang enot na pigdumanan ko ang basilika ni Pinapansya. Alaw na yung hapon, yaw na ako naman. Pakasulukan harong. Nakatukaw sana ako sa laog kang basilika, pipaparahinay ko sana ang imahin ni ina. Sige kong hindi. Sige kong hindi. Apat na oras. Garo na hindi sa sarong ina. Pagkatapos ng apat na oras, may nagdalawag na, nagsulog na sa mga tao, tamangin sana. Maghali na ako na, ba, sabihin kayo ng mga tao, ano ka nag-ibig ng lalaki ni? Siguro pipayaan kang girlfriend. Kaya naghali naman ako. Pagliwas ko sa basilika, day man ako nalakuan yung sarumbag ng kwarta. Day man ako naka, kung aning sarong tao na sasabihin, oh, papakarungan ta ka, talasaluhan ka. Daing miracle na experience ko. Pero ano so nangyari sa kuya? Pagliwas ko, sabihin niya sa basilika, iba ang sa kuya ng disposition. So, obispo naman sa rector kan basilika, nahiling ako. Oo, alam, nasuluan pa lang kamo. Sabi ko niyo po, si the late Bishop Pansi, ito, yun ang patutok kayo ng basilika niya. Sabi sa kuya, ano talaga smile ka? Nasuluan pa lang kamo, ano talaga? Ganun na ika nasuluan, nakasmile ka pa. Eh, kung man araw na nakasmile na pala ako, pagluwas ko. So mga amigo kong nasa rabatan ko na nakaarang na nasuluan kami, yung man sa nahiling sa kuya, nakasmile. Sabi ko, hindi naman araw na nakasmile ako.
siguro kahit itong apat na oras na ito, yaw na ko naman sa atubangan ng imahin ng lagi. Inkubos niya ako, panganing mahalin ang gabag na darap ako. Ang problema, dahil miracle, pero hindi pa nalito ang miracle sa buhay ko. So, gabat na taratara ko, pinabayan niya akong alasahon. Kaya, pagluwas ko mismo ng mag-iaraman sa sabuyang pagmati, pinamati na pangalan. Dahil ko, after kanyang pagkasalok, bago lamang magawa. Madali ko nakabawi. Madali ko, pero dahil man, dahil ako nagka-problema. Gano'n kaya ako nawaraan din hawak ang kaina. Kaya siguro ang apunta, ina. Bakong Our Lady, ang ina at baga, pero nanay, ay, nay, mas hararong ang relasyon. Mas hararong. Kitang mga Mikulano, pinta kaya, ang sa iyan, pagiging ina. Kaya ang apunta, personal, bakong formal, iyan ay sa tuyang dibusyon. Kaya pala, haranimon, sina, okay na pala siya. Dahil hindi naman maka-experience si Mira Kel, pero, ano tala ang kailangan? Ano tala yung dibusyon nila? Hindi naman kaya na sa ito sa loko. Pero pangajikin na. Dahil manano. Dahil manlay, nagpataya. Iyon yan ang sa tuyang eksperyensya. Pinapamati sa tuyang ang sa iyang pagkailan. Dahil inang siya ni Kristo, inang siya. Dahil kita, mga tunggal ni Kristo dahil sa kanya. Kaya di kita mag-alaman kung kita nagagapatan sa buhay, maglani kita kina. Di man kita tawan kan sa tuyang hinahagan, pero ipapamapit sa tuyang ang sa kina pagkaina. Dahil man kita marahay sa satuyang mati, kung kita man may kahinanan, pero ipapamati, hina, nayaon siya sa kataita, sa oras nin satuyang pagtimos. Dahil man kita swerte hon sa loto, kaday nga may kita nagtataya, pero yaon siya sa oras ni mga pagtimos. Kan pandemya, tayo na naghali sila, yakon sila. Kung di kami mga problema, yakon ang ina. Ang ina baga, kung ang mga aki, mainaagihan. Gawa dahil na ligro, gawa dahil tinaagihan, tinataon yung tabang, pero yakon sila ang ina. Tama po, no? Basta nagtitiyo sa akin. Hindi ba gano'n? Sabi nga niya, kaya ang ina, no? Iyon ang handa na. Pag may hilang ngayon ang akin, may namamati ang akin, yung malubhang hilang, sasabihin ng ina, no? Lord, dawa ako na sana. Lugod maglarong pa ang satuyang pagkamuot ang devosyon sa satuyang mahal na ina. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Para paganda satuyang ina, Nuestra Señora de la Iglesia. Atinog na po ang kapos for the final lesson. Ang kaurangan, mapa sa ito. Atinog sa sayong Espiritu. Bendisyonan man doon ka mo, ang Diyos na mga kamahan, ang Ama,
asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdali kita sa pagkamuot, asin pag-ampun ni Virgen Maria, Nuestra Señora de Peñafranca. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva! Nandito po, nandito na po tayo. Hinihintay na natin ang Our Lady of Peñafranca para sa gaganaping fluvial procession at paparating na po. Guys, ito pong pupuntahan ng Our Lady of Peñafranca ay medyo may kalayuan pa mula sa kanyang chapel. Kami ay nandito ngayon sa Barangay Sabang, Mabuhay, at papunta ng 14 Puno sa dalampasigan ng 14 Puno. At mula dito makikita na natin ang bangkang dimotor na sasakyan ng Our Lady of the Peñafranca ng Barangay Dapdap. Peñafranca. Ana. Sesión.
pade. Kanya pensya. Napunta nga, masaray kita. Ay, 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 ay.